Pendek kato jo pasambahan, sakiro-kiro malakukan kato jo kabanaran. Kapendekannyo lah tu kini, singkok daun tariak buah sajo, kami mamulangkan kato nan sapatah kapado kito nan basamo. Tandonyo putiah nan indak bakotoran, tando hitam nan indak dibari bajo. Ikolah parsambahan dari kami, satantangan pidato pasambahan ka pulang. Tandonyo pai nampak muko, ka pulang nampak pungguang. Selamat menyaksikan. Baliau, Mak Jo Bunsu. Sampaikanlah, Malin Mandaro. Sapatah kato lai juo nan ka ambo sampaikan kapado Mak Jo Bunsu. Sungguah pun kapado Mak Jo Bunsu surang tampek ambo manyampaikan kato nan sapatah di lahianyo, di batinnyo iyolah kapado Mak Jo Bunsu ateh namo Amak nan Birian sarato jo Selang nan Bapangka. Atolah kato nan ka ambo sampaikan lah tu kini, Mak Jo Bunsu, siatai sibungo atai pucuak digati simarambah, nan dimukasuik nan lah sampai, nan diama nan lah pacah. Batuahnyo di nan kini, mairiang hadis Malayu. Anak urang Sungai Batipuah nak lalu ka Galo-Galo, turun banda nyiak pamatang. Angku Datuak nak murak simpuah, Angku Malin nak murak selo. Kami nan salarak sabanong tibo, nan pai satampuah pulang sabondong, Mak Jo Bunsu. Yo nak murak selo pulo, nak murak langkah pulo, kapuak pulang ka rumah masiang-masiang. Batuahnyo di nan kini, Mak Jo Bunsu. Saiyo mintak dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, di ateh namo Selang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok, Mak Jo Bunsu. Cuman itulah nan kato sapatah nan ka ambo sampaikan kapado Mak Jo Bunsu. Lah sampai di Malin Mandaro? Bilanganlah, Mak Jo Bunsu. Ma, Malin Mandaro? Sampaikanlah, Mak Jo Bunsu. Apo pulolah nan manjadi buah panitahan di Malin Mandaro lah tu kini. Atai sibungo atai pucuak digati sibarabah, ma nan dimukasuik nan lah sampai, nan diama nan lah pacah. Kaluannyo bana lah tu kini, anak urang Pasa Batipuah nak lalu ka Galo-Galo, naiak janjang turun pamatang. Angku Malin nak murak simpuah, Angku Datuak nak murak selo. Di Malin Mandaro di ateh namo nan sararak sabondong tibo, satandiang sajamu minum. Nak tagak nak mulaikan langkah, nak pulang ka rumah masiang-masiang. Saiyo nak mintak dilapeh di ati nan suci, di muko nan janiah. Di kami di ateh namo Selang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok. Kan baitu bana, Malin Mandaro? Sampaikanlah, Mak Jo Bunsu. Pihak kapado panitahan Malin Mandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Barat aia lah manampuah kailiran, kato lah baranang bana pusako. Bagai pun baitu sakali mah, dek karano kami di ateh namo Selang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok. Maleh pulo duduak surang jo baduo, ambo paiyokan pulo agak sapatah kato, nak ka buliah nan ka jadi jawab jo barinyo, mananti Malin Mandaro sakutiko. Ka ambo nanti, Mak Jo Bunsu. Ambo kuasokan nyo, Malin Mandaro. Rancak bana, Mak Jo Bunsu. Ma, Rajo Aleh. Sampaikanlah, Mak Jo Bunsu. Sapatah kato nan ka ambo sampaikan kapado Rajo Aleh. Sungguah pun kapado Rajo Aleh surang tampek ambo manyampaikan kato nan sapatah. Di lahianyo, di batinnyo iyolah kapado Rajo Aleh di ateh namo Mande Bapak nan Babirian. Atolah kato nan sapatah nan ka ambo sampaikan lah tu kini, malah tibo pulo panitahan daripado Malin Mandaro, di ateh namo nan sararak sabondong tibo. Atolah nan manjadi panitahannyo lah tu kini, tagak nak muraikan langkah, nak pulang ka rumah masiang-masiang. Saiyo nak mintak dilapeh di ati nan suci, di muko nan janiah, di kito di ateh namo Selang nan basipangka, jumlah karajo nan basipokok. Cuma itulah nan ka ambo sampaikan kapado Rajo Aleh. Lah sampai di Mak Rajo Bunsu. Apo pulo lah nan manjadi kato sapatah di Mak Rajo Bunsu lah tu kini. Mah, lah tibo pulo panitahan dari Malin Mandaro di ateh namo nan sararak sabondong tibo, nan satandiang sajamu minum. Artinyo bana, iyolah nak tagak pulo inyo maurai langkah ka pulang ka rumah masiang-masiang. Saiyo dilapeh di kito di ateh namo Selang bapangka, jumlah karajo basipokok, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kan baitu bana, Rajo Bunsu? Sakiro-kiro, Rajo Aleh. Ma, Rajo Bunsu. Sampaikanlah, Rajo Aleh. Jikok sapanjang panitahan Mak Rajo Bunsu nan ka tangah, itulah kato sabananyo, batuahnyo di nan kini, kok di kito di ateh namo Selang bapangka, jumlah karajo basipokok. Pintak lai ka balaku, kandak lai ka buliah, Rajo Bunsu. Cuman sabalun pintak dibuliahan, kandak dipalakukan, sabuah pulo nan manggamang, nan marusuah dalam ati. Iyolah satantang di pihak kadatangan Malin Mandaro nan sararak sabondong tibo, nan satandiang sajamu minum. Tagak kok kurang tasapo, duduak kok kurang tapabasokan. Baitu juo satantang minum jo makan. Minum kok kurang tibo di nan sajuak, makan kok kurang tibo di nan kanyang. Iyo rila jo maaf kami mohon dibari, Mak Rajo Bunsu. Cuma sakian. Lah sampai di Rajo Aleh? Pendek, kok kurang tukuik santiang bilai, Rajo Bonsu. Ma, Rajo Aluih. Lai. Ma lah bulek pulo aia ka pambuluah, lah bulek kato di mufakat, di kito di ateh namo selang nan bapangka. Dek karano ujan nan bapuhun, paneh nan barasa, yo ambo sampaikan ka asanyo nyo, Rajo Aluih. Rancak bana, Rajo Bonsu, lah capek sampai, nak dareh tibo. Yo, ambo kuasokan nyo, Rajo Aluih. Ma, Malin Mandaro. Lai, Mak Rajo Bonsu. Alahan panjang lambah gumanti, sasimpang jalan talang babungo. Tadi Malin Mandaro sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyo. Setelah ambo paiyo patidokan, setelah ambo pagencong pagamakkan, mako buliah pulolah nan ka manjadi jawab jo barinyo. Atolah nan ka manjadi jawab jo barinyo di ambo lah tu kini, satantangan pamintaan Malin Mandaro tadi, kok kandak lai ka buliah, kok pintak lai ka balaku. Tapi ado pulolah nan manggamang, nan marusuah, nan marisau di dalam ati, di kami di ateh namo selang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok. Satantang kadatangan Malin Mandaro tadi, tagak kok kurang tasapo, duduak kok kurang tabasokan, baitu juo minum jo makan. Minum kok kurang sajuak, makan kok kurang kanyang. Saiyo rila jo maaf kami mintak, ma, Malin Mandaro. Lah sampai, Mak Rajo Bonsu. Sakiro-kiro, Malin Mandaro. Baliau, Mak Rajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Mandaro. Apo pulolah nan manjadi buah pambanaran Mak Rajo Bonsu lah tu kini. Pihak kapado parmintaan ambo tadi, kok kandak lai ka buliah, pintak pun lai ka balaku. Tapi, dek Mak Rajo Bonsu ateh namo selang bapangka, jumlah karajo nan bapokok, lai pulo nan manggamang, nan marusuah, nan marisau dalam ati. Satantangan kadatangan ambo ateh namo nan salarak sabondong tibo, nan satampuah pulang sabondong. Iyolah, kok tagak kok kurang tasapo, kok duduak kurang tapabasokan, baitu juo minum jo makan. Minum kok kurang tibo di nan sajuak, makan kok kurang tibo di nan kanyang. Rila jo maaf ka dimintaan. Kan baitu bana, Mak Rajo Bonsu? Sakiro-kiro, Malin Mandaro. Baliau, Mak Rajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Mandaro. Jikok sapanjang buah panitahan Mak Rajo Bonsu nan ka tangah, itulah kato sabananyo, malicaklah di ateh alua, bakatolah di nan bana. Artinyo bana, Rajo Bonsu, pihak kapado parmintaan Mak Rajo Bonsu nan tadi, kok di ambo, kok tagak alah basapo, kok duduak alah dipabasokan. Baitu juo minum jo makan, Mak Rajo Bonsu. Kok minum lah tibo di nan sajuak, makan alah tibo di nan kanyang. Artinyo bana, Mak Rajo Bonsu, jankan upek nan ka tibo, puji malah ma nan datang, Mak Rajo Bonsu. Baa tu hanyo di nan kini, biso juo pituah di nan tuo, mamang dek kito mudo mato, Mak Rajo Bonsu. Siko duduak di halaman rumah, akanyo jelo manjelo. Duduak-duduaklah dahulu urang nan punyo rumah, Mak Rajo Bonsu, sambia tagak kami nak marak selo. Lah sampai di Malin Mandaro. Pendek, Mak Rajo Bonsu. Ma, Malin Mandaro. Sampaikanlah, Mak Rajo Bonsu. Jikok sapanjang buah panitahan Malin Mandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Bagai pun baitu sakali, nak urang tiku dari tiku, nampak nan dari Pariaman. Iyo bapulangkan sajo jalan ka pintu, nak tarang jalan ka laman nyo, Malin Mandaro. Yo, kami tarupokan sajo, Mak Rajo Bonsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak Rajo Bonsu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.